Mbote ya beno, mbote ya beno bisi Kongo. Mbote ya beno Bakongo, mbote ya beno ba Africain. Famille Kongo, famille ya Fédération Kongo, mbote ya beno. Toujours munu ya beno, mwana beno, yaya beno, tante beno, nyonso tu ya beno. Yina ke zonzila samu na beno, ke kwiza motiver beno. Si beto me tala mambu kele na, mambu me ke na kati ya toile, il faut beto kwiza zonza. Parce que beto zola peuple ya beto vanda informé. Beto zola bana beto vanda informé. Na suka yayi mu ke na kwiza intervenir ou na kukwiza répondre bonobo ya mbulu. Parce que munu ba bantu yina mu ke bokila ba ministre ve. L'heure mu ke tala muntu nyonso yina ke bokila Mumboshi yina, yina ba ke bokila Denis Sassou Nguesso, Mathurin, ou mon excellence. Même si ba me intervenir contre ba loi ya yandi, si vous respectez titre ya yandi, nomination ya yandi, yina me sala yandi mosi en tant que président, c'est que beno ke na ku valoriser, c'est que beno ke na ku reconnaître ki présidence ya yandi, alors que yandi me yiba yawu. Alors que yandi me kuzwa ya na zulu ya ba menga ba bantu, yandi me kuzwa ya na kufwa ba mpangi. Donc pour ce, munu, Mama Olga, mu ke bikana ve kubokila Denis Sassou Nguesso président, ou pour samu na munu, samu na beto na Fédération Kongo, yandi ke président ya Congo ve. Et yandi ke bikana mpe kuvanda mpe président ya Congo ve. Kima ke vandisa yandi kuna, minduki. Mais minduki yina, muntu nyonso lendi kuzwa minduki. Beto na Fédération Kongo, Bakongo, si beto kwenda na esprit mosi, si beto me kwenda na nzila mosi, na décision mosi, na détermination mosi, minduki yina Denis Sassou ke na yawu, beto ke kuzwa yawu, beto ke lenda sumba yawu. Parce que ya ke minduki ba me sumba na ba mbongo ya beto, na ba mbongo ya ba richesse ya beto. Mais samu na distraction ya beto, na buzoba ya beto, na passivité ya beto, beto me pesa mwana Mumboshi pouvoir ya kufwa beto, ya kukota na kati ya ba bwala beto, na kutekisa ba terrain, na kutekisa ba ntoto ya beto. Mais beto ke na bokila na beno, mambu yina faut ya manisa. Parce que si beno me arrêter ya maintenant ve, mbasi na mbasi ba ke kwiza basika, façon ka ba me salaka, ba me fwa. Façon kaka ba salaka, ba me kwiza kufwa, ba me kwiza yoka ba bwala beto, ba me kwiza kufwa beto na ba ntoto ya beto mosi. Samu na inki? Parce que beto me vanda kuna, beto na kutala, beto na ku agir ve. Mais beto na kwiza vumbula bilunzi ya beno, pour que beto vandeno diboko mosi, beto vandeno diboke mosi. Samu na kunwanisa ba yina ke na kwiza nwanisa beto. Bantu yina ba ke vumbuka na suka, ba me lala, ba me vumbuka na suka, ba me sala likita na kukwiza, ba ke kwiza na ba loi yina ke na ku défavoriser ke population. Alors que ni bawu muntu me kumisa population na étape yina que ba lenda ku se procurer na kima ve. Awa na États-Unis ou bien ya vanda na Mputu, mwana nyonso yina me kuma na âge ya kubaka carte d'identité, ya ke tabou ve. Yandi ke kwenda na commune ya ville ya yandi, yandi me sonika nkumbu, yandi me sala demande, yandi ke recevoir carte d'identité. Ya ke ve carte d'identité ke na kuzwa papier administratif, il faut nge zaba muntu na kati ya politique. Donc, si loi ke façon ina, et que na bwala Putu, ba ke sala ba contrôle ya identité, ba ke na raison, parce que ba me pesa accès na muntu nyonso na kuzwa carte d'identité, na kuzwa papier administratif. Donc, si nge me kuzwa ya ve, ya ke par rapport ya négligence ya nge. Mais beto na Congo Brazzaville, wapi structure ina beno ke me tula en place pour que ba bana beto kuzwa carte d'identité? Na kuzwa carte d'identité ya ke problème. Na kuzwa tout un document administratif na Congo, ya ke vandaka parcours ya combattant. Mais maintenant, beno ke kwenda exiger que à partir ya tel âge, ba jeune ya beto kuzwa carte d'identité. Alors que na Congo kuna, il y a même des gens qui sont devenus vieux, ba me zwa jamais carte d'identité. Ba me lenda même pas kuzwa carte d'identité. Parce que carte d'identité ya ke, on dirait nge ke na kwenda timuna perle na bwala Congo. Donc, loi ina nge me baka ya par rapport à quoi? Samu na kusala inki, en voulant quoi? Avant de prendre, beno kusala ba loi, il faut beno pesa possibilité na ba bantu avant que beno zonza, en fait, quand beno ke vanda kuna na kukwiza kaka, na kukwiza mater, na kukwiza brimer kaka population. Vous êtes là pour ça. Parce que c'est pas possible que nous tous, nous savons comment est-ce que vous fonctionnez, comment est-ce qu'il est difficile d'avoir la carte d'identité. Et en plus, la carte d'identité na kuzwa ya na Congo, ya ke payant. Si ba papa beto ina me sala ba ke na pension ya bawu ve, ba jeune ke na ba bisalu ve, ba ina ke na ba l'école, ba ke même pas, ba ke na ba bourse ya bawu ve. Vous avez bloqué partout. Vous ne donnez pas accès na population na kuzwa le moindre ya bien-être. Mais vous êtes toujours en train de faire des lois, de pratiquer des lois, de mettre les lois, de prendre des décisions qui fait la séparation entre vous, les politiciens, parce que vous, vous pouvez avoir accès à tout. Et cette population n'a rien. Et vous continuez, vous continuez. Mais est-ce que beno ke vraiment na kati na, beno ke na bilunzi? Décision ya beno ke vanda inki, beno ke na kati na pouvoir ina? Vous êtes venus pour faire quoi? Parce que il y a pas une loi ou une décision que vous prenez là-bas qui est en faveur des peuples ou de la population. Tout ce que vous faites, c'est toujours compliquer la situation ya ba citoyens. Toutes vos lois est faite contre la volonté ya ba peuple. C'est comme si vous, beno ke sosa que différence vanda. Mais maintenant, là, beto ke sosa que, bon, effectivement, beto ke ndima séparation ina. Beno ke traiter ba bantu ina ya ba tribal. Mais vous voulez prendre des gens pour qui? Beno zola baka ba bantu ba nani? Beno penser ti beto ke ba chiffon beno. Beno ke penser ti beto ke ba papier ya ba toilette ya beno, beno ke kwenda essuyer ke ba mineno ya beno. Que beno ke vumbuka na suku, beno ke kwiza narguer ba peuple. Donc, nge mbulu, avant que nge kuzwa décision ina que il faut carte d'identité, il faut que ba jeune vanda na ba carte d'identité. Nge me proposer ba carte d'identité wa kote? Nge me proposer ba jeunesse ina inki? Il faut avoir honte. Beno zola vanda na nsoni, beno ba nsoni ya beno, beno me manisa nsoni. De toute façon, beno vanda na nsoni wa façon. Beno me kumisa, Sassou me manisa kulala beno nyonso na mineno. Yandi me lala na bakento ya beno na beno mosi, beno nyonso beno ke kuna. Aucun homme politique ni Denis Sassou Nguesso me tula ve misapi na muneno. Donc, rage na colère na nini beno ke kwiza déverser ke na peuple. Donc, beno ke vumbuka na suku, beno ke zonza que il faut que bana, jeunesse vanda na, il faut que ba vanda na carte d'identité. Si ba ke na carte d'identité ve, beno ke arrêter ba. Ba prison ke na beno. Est-ce que y a pas de priorité na Congo na ba mambu, il faut que beno baka ba décision? Bantu me manisa kukwenda kufwa na kintele kuna. Qu'est-ce que vous avez fait? Est-ce que vous avez eu même une compassion na ba bantu yina? Quelles sont ba décisions beno me baka samu na ba bantu yina me kufwa na kintele, na ba glissement ya terrain, na ba inondation yina ke na salama na Congo? Wapi décision beno me baka? Quel projet beno me baka na ba famille me kufwa, ba bantu ya ba me kufwa na kati ya ba inondation par votre faute, par votre négligence? Yina beno ke na zola kotisa na kati ya lo, oh non, c'est ba conséquences à la nature. Quelle nature? Beno ke zola toujours ku tricher, beno ke zola toujours ku copier ke ya yimbi. Beno ke zola toujours même ku copier, beno ke lenda ve. Samu na inki? Parce que beno ke ba bizoba, beno ke ba incompétent, beno butuka ba bizoba, beno butuka ba incompétent. Parce que muntu yina ke na mayela, yandi ke copier ke yina ke ya mbote. Mais comme beno ke ba bizoba, kima beno kwiza na Congo kuna muyibi. Kima beno zaba kusala ni muyibi. Tout ce qui est négatif ni yina beno zaba kusala. Muyibi beno, luvunu beno, ba mambu ya yimbi kaka na beno. C'est pour ça que beno ke na ku avancer ke ve. C'est pour ça que beno ke na ku avancer ke ve, beno vanda na nsoni. Beno vanda na nsoni. Nge bonobo ya mbulu yayi, malgré que ba mbongo ya Congo nge me manisa kulapa, nge ke na kubonga pe kaka ve. Nge ke manisa pe kubonga ve parce que nge ke tima mbi. Muntu ya tima mbi ke dégager kaka mbi. Tima mbi ke na nge ni yawu mpe me lwata figure ya nge. Zoba ya façon yina, zoba ya tatu façon yina ziyeza. Na beno aussi Bakongo, hein? Beno ke kwenda landa bawu na ba décision ya buzoba yina. Moi, je pense que derrière ce projet-là, il y a autre chose qui est en train de se préparer. Ba ke na zola kotisa beno na kati ya confinement ya forcé. Ba ke na zola sala beno couvre-feu, ba ke na zola ku imposer beno couvre-feu pour que na manima yina ba sala ba mambu mosi ke yina ke kwiza, ke ba ya ke étonner beno comme ils ont l'habitude de le faire. Ba ke na zola kotisa beno ba inzo pour que bawu ba sala ba mambu ya bawu yina ba ke salaka na mpimpa, na ba mambu ya yimbi na zulu ya population, yina ba manisa. Donc après 40 ans, ni bubu yayi ba manisa kwiza zaba que carte d'identité vanda nécessaire na ba jeunes na kuzwa yawu. Après 40 ans ya pouvoir. Beto nyonso beto zaba façon na kuzwa carte d'identité, awa façon ya ke mpasi na Congo. Si nge zaba muntu ve, nge lenda kuzwa carte d'identité ve, il faut beto zabisa vérité. La carte d'identité au Congo, c'est un document en or. C'est un peu comme les passeports. Tout document administratif est difficile d'obtenir ça au Congo. Qu'est-ce que vous voulez montrer aux gens? Qu'est-ce que vous voulez faire voir aux gens? Que non, beno zola lakisa na ba bantu que au Congo là-bas, on a la possibilité d'avoir les cartes d'identité. Il y a le luvunu. Vous voulez privilégier qui? Puisque ba carte d'identité, ba étranger, muntu me kuma, ba ke kuzwa ba carte d'identité na ba passeport sans problème. Parce que inki ba ke futa beno ba madeso, qui ne sait pas que tout document administratif mérite être, ça demande de la corruption. Vous avez déjà fait des documents administratifs gratuitement, vous? Vous savez le faire? Arrangez d'abord ba nzila yina beno me manisa kubebisa. Ba bantu ke na kufwa, vous ne venez même pas faire ce communiqué pendant que les gens sont, ba ke na ba douleur, ba ke na kudila ba mvumbi ya bawu samu na ba faute ya beno. Kima nge ke na kwiza na kulakisa beto figure ya nge ya yimbi yina, hein? Figure on dirait kento ke na kwenda buta, samu na kwiza zabisa beto ba mambu ya carte d'identité. Pendant 40 ans, beno me vanda kuna, beno me pesa ba carte d'identité, ya me changer inki na bwala beno ya? Hein? Ba bantu me ke vanda kuna sans carte d'identité. Nge, même nge mosi koko, nge vanda na carte d'identité? Beto zaba même pas figure ya façon yina wapi kote ya katuka, parce que na figure yina ya ke figure ya ba Congolais ve. Ilenda vanda figure ya ba Kongo ve. Na Royaume Kongo ba lenda kuzwa nge, nge ke transformation mosi ya, en tout cas, ya bonobo, ba me pesa nge makulu na maboko. Parce que nge ke forme ya muntu ve, na ntima ya imbi yina ke na nge yina. Jusqu'à quand beto ke narguer peuple yina? C'est pour ça que beto ke na kubokila na peuple Kongo. Beno compter ve na gouvernement yina. Il est temps que beto nyonso, ba yina ke na kuhésiter ntete na kusigner pétition, beno kwiza signer pétition. Yina ke ni nzila yina ke basisa beno na kati ya ba mumbu, na kati ya esclavagisme yina ba mindele me pesa na ba Mbochi, ba kwiza sala yawu na bwala beto. Beno basika. Beno basika na kati ya dibulu yina. Beno tala bombe ve. Na début beto vandi kuwa beno nyonso pe na zonza, oh non, si beto signer, ba ke zaba, ba ke zaba. Depuis, beno zabisa beto ntete. Ba yina nyonso me signer pétition, nani ba me kwiza kanga na inzo ya yandi kuna que nge me signer pétition? Parce que ba zaba ve, beno muntu ke pesa ba ti ba ke mayela. Ba ke mayela ve, ba ke bizoba. Si ba ke na lenda ve kutunga bwala, ba ke na lenda ve kupesa beno maza, ba ke na kulenda ve kutunga ba l'hôpital, les choses fondamentales, ba me lembana kupesa beno. Donc ba ke kwiza zaba kaka nani me signer pétition na inzo ya beno. Ba bika kuvuna beno. Bubu yayi l'heure, si ba me zaba mambu nge ke na sala, ça veut dire que voisin ya nge me kwenda funda nge. Ou muntu ya nge mosi na kati ya famille ya nge me kwenda zonza na bawu. Ba ke mayele ve. Ba ke mayele ve. Lumputu ya ke na bawu. Yina nyonso, yina ba ke kwiza vuna beno, ba ke kwiza influencer beno, beno ke kuwaka, ba ke mase zonza lumputu. Lumputu parce que ba ke filisa ba bana na Putu. Si ba ke lembana même kuzonza ba langue ya beto, ba dialecte ya beto, c'est parce que ba ke bizoba. Yina ke commander ke beno kuna. Sassou depuis yandi me vanda na Congo, yandi me kwiza na bwala Congo na 7 ans. Yandi ke lembana kuzonza ba ndinga ya beto. Ya ke zoba. Parce que yandi ke zoba. Nge lenda vanda ve na âge ya kimwana, nge me kwiza na bwala ba bantu, nge lenda ve kuzonza, nge lenda zonza ve ba dialecte ya bawu. Si ya ke kizoba ve, ya ke kiyeza ve, ya ke inki? Beto me pesa yeza mosi na kwiza commander beto. Beto me pesa yandi poids mosi yandi ke na kulenda ve, mukumba yina yandi ke na lenda ve kunata, voilà kote beto me suka. Yawu yina mu ke na zonza na beno. Mbulu, ka baka lwa nge yina, kwenda tula yawu na tiroir, si nge ke kwenda vandila yawu, ou bien nge kwenda kotisa yawu na kati ya muneno ya nge façon Denis Sassou Nguesso ke kotisa beno, yandi ke kotisa beno ba misapi na ba ke lala beno na mineno. Baka lwa yina, kanga yawu na forme ya babakala, nge kotisa yawu na muneno ya nge, nge vandisa yawu na kati kuna. Zoba ya façon yina, tala figure on dirait makaku. Ntima imbi ni yina me déformer ke ba figure yango ya beno. Beno me penser ti beno muntu ke na droit ya kubaka ba décision, beno me vumbuka na suka, beno me kwiza, beno me baka décision, et beno kwenda narguer ke ba peuple yina. Jeunesse ni beno ve muntu me rendre ba façon yina. Beno penser que bubu yayi si jeunesse yina vanda na ba bisalu. Muntu yina ke kwenda na kisalu, ke kwenda na l'école, yandi ke na temps ya kwenda vanda na balabala. Yandi ke na temps ya kwenda traîner. Mais si yandi ke na kutraîner, c'est parce que beno mutu me sala que ba kwenda traîner. Beno mutu me rendre bawu inapte, inactif. Muntu yina ke salaka na le temps ya kukwenda traîner na ba balabala ve. C'est comme aujourd'hui, ba jeunes yina beto ke tala même na Mputu yina ba ke kwenda vanda na kati ya banganda. C'est parce que ba ke na bisalu ve. Nge penser muntu yina ke katuka na kisalu, na suki fwana vumbuka na kwenda kisalu, yandi ke na temps ya kukwenda traîner na balabala? Si ya sans raison. Awa, à part ba homeless, nge lenda tala ve muntu yina ke salaka kwenda traîner na balabala. Mais ba bana nge lenda, na moment nge ke tala ba bana na nganda, ya ke moment ya sortie ya l'école. En dehors ya sortie ya l'école, ba ke tala ve ba jeunes na balabala. Beno kwenda na États-Unis, beno tala si beno ke kwenda tala ba groupe ya ba jeunes ke na kwenda tambula. Ya ke salama ve, à part ba bilau, à part ba yina ke na ba domicile ve, ba nitu me dengeka déjà. Mais pourquoi? Parce que ba ke na ba occupation. Si un jeune ya États-Unis me katuka na l'école, ya me zona nge ti yandi me sala ve, ça veut dire que yandi ke na problème na nitu ya yandi. Parce que ici, on donne la possibilité na mwana nyonso yina ke manisa l'école na kusala. Même pendant que yandi ke na l'école, ya lenda, à partir ya âge ya 16 ans, ba ke pesa ba possibilité ya kubanda déjà kusala. Donc, mwana yina me manisa l'école, yina me manisa même université, yandi ke déjà na expérience ya kisalu, yandi ke déjà na expérience professionnelle. Mais beno me pesa ba bana yina inki? Qu'est-ce que vous offrez à ces enfants-là? Qu'est-ce que vous avez déjà offert à cette jeunesse? Vous n'offrez rien, mais vous êtes là seulement à les punir. C'est quoi cette histoire? Vous n'avez pas pitié de cette jeunesse-là que vous avez mis dans cette situation? Vous n'avez pas pitié de cette jeunesse-là que vous voyez, comparé à vos enfants? Comment est-ce que cette jeunesse est souffrante? Arrêtez vos conneries. Beno arrêter ti mimbi ya beno yina. Bizoba. Échoué, beno me échoué na ba catégorie nyonso. Donc, vous pensez que c'est ça qui va faire de toi un bon ministre? Loi yina nge me baka yina, c'est ça qui va transformer votre échec? N'importe quoi. Donc, les Kongo, beno continuer kusigner pétition parce que année yayi, il faut beto lakisa na monde entier que Bakongo ke ya kudécider, ba zola diaka ba Mbochi yina na kati ya ntoto ya beto ve. Si beto ke 4 millions na Congo, il faut beto vanda 3 0000099 na kusigner pétition. Parce que avec ça, ils n'auront pas le choix. Avec ça, ils n'auront pas le choix. Prochainement, mu ke kwiza awa na kupesa beno ba information ya yina mwana nyonso ya Congo. Tu prendras ton téléphone ou l'email, vous allez envoyer l'email avec votre demande. Yina beno ke na kudemander que la fédération, votre choix est de suivre ba loi ya Fédération Kongo, ba règle ya Fédération Kongo. Que ya ke choix ya beno, yina beno me pona na kukwenda na direction ya Fédération Kongo. Nous allons mettre cela en ligne pour que tout un chacun de nous fasse son nécessaire. Beno ke bokila na bureau ya secrétaire, ya conseiller ya Macron, monsieur Paris. Vous avez entendu que mambu nyonso yina ya l'Afrique ke katuka na côté ya yandi. Nous avons son téléphone. Vous allez inonder secrétariat ya yandi na ba appel. Quand vous, beno ke na mambu mingi ya kuzonza ve. L'heure beno ke bokila, il faut beno zonza kaka beto ke membre ya Fédération Kongo. Pour que ba zaba que Bakongo me décider. Bakongo me décider que beto ke kwenda dia nzila mosi na bantu ya bawu yina ba ke soutenir ke ve. Il faut ba zaba que na kilumbu ya bubu yayi, na kilumbu ya bubu yina nge ke bokila que nge me pesa voix ya nge na Fédération Kongo. Nge me pesa autorisation ya nge na kukatuka, na kukabwana na gouvernement ya dictature, na gouvernement ya ba sanguinaire, ya génocidaire, ya criminel ya Denis Sassou Nguesso, yina ba me tula na pouvoir. Donc, bana ya Fédération Kongo, beno continuer, beno lemba ve. Beno lemba ve. Beto ke na nwanisaka gouvernement yina ke kuna depuis 40 ans. Depuis 40 ans, ba gouvernement yina ke kuna. Mais beto me basisa ba yintu na kulakisa bawu que temps ya règne ya bawu ya ke suka. Ba pidipidi ya fioti yayi beto kele, beto ke kwiza sukisa bawu. E beto me kwiza sukisa bawu samu beno me pesa beto confiance. Beno ba peuple Kongo. Beno katuka na yina, na ba mambu ya ba sentiment. Si nge ke na yaya nge, nge ke na mama nge, yina ke na kwenda zonza na ba Mbochi. Mama, ya ke ntangu ya kuzonza ou ya kukabwana na muntu yina. Parce que beto tala, bantu yina, banda ba me kwiza na pouvoir, ba me kwiza séparer ba famille. Si ba ke na kulendaka, ba me lenda kuséparer, mais famille Kolélas na miso ya beno. Ba famille nyonso ba me kwiza, na aucun moment ba me réunir ba famille. Ba ke kwiza kudiviser pour mieux régner. Donc, mama, tata, bantwenya, ntangu me lunga yina beto baka ba décision samu na avenir ya beto, samu na babana beto. Inki beto ke bikila babana beto? Est-ce que beto kwiza accompagner ba yeza yina? Est-ce que beto kwiza bulila maboko na ba Mbochi? Ya ke na kima ve beno ke vingila na bawu yina ba ke salila beno. Yina ba me lenda ve kusala pendant 40 ans na pouvoir, ba ke lenda ve kusala diaka yawu. Awa ba pouvoir, ba bantu ke vanda na ba gouvernement, ba ke vanda kaka 4 ans, sinon 5 ans. Après ça, ba me kwenda. Mais ba ke réaliser que ba ke vanda quand même na bilan. Mais tala ya beno, 40 ans, bilan inki? Catastrophique. Catastrophique. Donc, bantwenya, beto continuer kusigner pétition ya Fédération Kongo. Beto ke la, beto na sala na beno. Beto na kwiza communiquer na beno. Beto ke na kwiza zonza ba information yina beto ke na yawu, yina ke na possession ya beto na beno. Mais kima beto na kudemander beno kaka courage, motivation, conscience, beno fungula ba bilunzi ya beno. Beno bika kulanda na buzoba. Mabina beno me bina, ya me nata beno place ve. Kunwa beno me kunwa, ya me nata beto place ve. Ntangu me lunga yina beto, il faut beto nwanina bantoto ya beto. Bantoto ya Fédération Kongo. Bantoto yina ba Mbochi me kwiza détruire. Bantoto, ba richesse ya beto yina ba Mbochi me baka, me kwenda tunga babwala na insi ya bawu. Bantu yina ba zola beto ve. Ka ba tuzololo ko. Anti luta kela mu zaba ke ti bantu bo ka ba luzololo ko. Ka ba tuzololo ko. Ni lukwe zonza na bawu, ni lukwe dia na bawu, ni lukwe nti, miamiansoni bie lusa, ka ba luzololo ko, il faut la tula mu ntu eno. Mintu mieno, il faut la zaba ti bantu bo ka ba tuzololo ko. Ambe utiliser kwa ba tusaka. Ils sont là pour utiliser les Kongo. Comme aujourd'hui, nous avons vu Denis Sassou Nguesso, on ne sait pas pour quelle raison maintenant, yandi me kwenda désigner ba Kongo na kati ya gouvernement. C'est toujours ça. C'est de la manipulation. C'est de la manipulation. Ka batuzololwa ko. Et ka basala mpe, ils vont jamais nous aimer. Ils sont comme ça. Ka luta mona kumanisa bata tumanisa. Donc, voilà ce que j'avais à vous dire ce matin. Mu vandi sosa kwa ku intervenir samu na mambu ya ba carte d'identité. Donc, mbulu katula lwa nge ya buzoba yina. Lwa nge ya ke na ntina ve, ya ke na sens ve. Avant que nge sala lwa yina, beno fungula ntete ba bureau, beno zonza que jeunesse nyonso beto me bokila beno na kwiza sala ba carte d'identité. Beno ke pesa ba ba possibilité ya kusala ba carte d'identité ve, et vous voulez ku exiger ba na kuvanda ba carte d'identité. Donc ba carte d'identité, ba ke kwenda sala yawu na makasa. Bantu yina ke pesa bantu colère, même ata nge ke na nsatu ya kuvanda, nge kilumbu nge me zonza ti bika mu ke kuzwa ata mwa repos. Nge ke vumbuka façon ba me kwiza na ba mambu mosi ya ba yeza façon yina. Bazoba, bizoba ya mpamba mpamba. Bantu banene na mu mamba, be me kwiza sutuka ba toilette na ville. Maintenant, vous voulez prendre le dessus sur ceux qui vous ont montré tout ce bien-être-là. Bazoba. Me bika beno, vive la Fédération Kongo. Continuez à signer la pétition. Ici, c'est Maman Olga depuis les États-Unis, la maman de la Fédération Kongo. Alors, sur ce, je vais m'arrêter par là. Mais je vais pas oublier de dire bonjour, de passer le bonjour à cette famille Kongo, à ses membres de la Fédération Kongo, Bernard Pungi, Gervais Birongi, Edine Kayi, les rois de Longo, ainsi que moi-même. Courage à cette fédération, courage au peuple Kongo qui ont pris cet engagement, qui ont pris ce courage pour mener ce combat ensemble. Seule la lutte libère. Le peuple gagne toujours. La Fédération Kongo ou la mort, nous vaincrons.